Hoş geldin Bekir bira. Hoş buldun. Sağ ol. Teşekkür ederim Mahmut Bey. Siz de hoş geldiniz. İyi akşamlar, iyi yayınlar. Tüm Zaza, Zazacistan'a iyi akşamlar diliyorum. Sağ olun, var olun. Gerçekten senin boşluğun hissettiriyor. Çünkü herkes konuşuyor. Zazacadan bahsediyor ama Zazaca programları yapmaya geldi mi yan çekiyorlar ya da bilmiyorlar belki. Ya şimdi hocam, bir yerde yetersiz kaldın mı ya yan çekiyorsun ya kaçıyorsun. Ya. Evet. Peki bu akşam bize ne anlatacaksın Zazaca hikaye olarak? Hikaye olarak yine her zaman anlattığım gibi Diyarbakır'da bir şirin Zaza köyünden, Dicle Nehri'nin kıyısında Omini isimde bir şirin köy var. O köyde bir fakir ailenin üzerinde bir hikaye anlatacağım, Zaza bölgesinde. Peki, çok teşekkür ederim sana. İyi ki varsınız. Seni dinliyoruz. Ben biraz da paylaşım yapacağım insanların izlemesi için. Siz başlayabilirsiniz. Sevgiler, saygılar sunuyorum. Sevgi, saygı bizde. İyi akşamlar. Ma ewta no şand Zazana vanî, Zaza TV rî ma vanî baş bê, manê başêd bê, ay ku ra xeftêno, ay ku ra gure keno, ma hemînanî vanî weş bê, ma her kesanî serkewtiş wazenî. Ma ewta yew estanik manî, manî mesela ma vanî estanik. Bi ziwanê Zazakî, bi ziwano qedîm, ay ziwano ke ena Anadolu de, Mezopotamya de, ma vanî cawk verê hame û ma ay ziwano şîrîn ra vanî. Ey eno ziwano şîrîn, wexto ke derî wayîrê nêke halî la qedêno. Yew ziwan qalî nêkeno. Ma bi ziwanê xwu meselan vacî, ma bi ziwanê xwu derdê xwu vacî, ma bi ziwanê xwu binusî, ma ziwanê xwu duan bikî ki ma vêşî bî. Wexto ke ma enî nêvatî, ma enî qalî nêkerdî, ma gedanê xwu qalî nêke, ma Zazakî yewna nêpersay, ziwanê ma qedêno. Zaf helqî wêra di vecîyayî, wêra di qederê ziwanî jî çin o. Ma Zazakî helqo verênî Mezopotamya ta wextê sallallahu aleyhi ve sellem, Pêxember Efendî ma tewr eshabe Zaza estbî. Walîtê bîle ma kerda ay çax. Ma ta şonî Zerdoş aleyhisselama resenî. Semedê ay way ma bi ziwanê xwu qalî bikî. Bi eno şand yew dew ra ma vanî Omînî, welatê Omînî yew dew a, ez yew mesela wêra di vana. Vanî zemanê verê de aya dewa Omînî yew Reşîd beno, Reşîd. Eno mêrdim zewcîyaye û şo zeman bê zeman gedê jê benî. Ey feqîr o. Non veyneno, awk nêveyneno, awk veyneno, non nêveyneno, daîma feqîr o. Yanî gudî yaxê jê nînî pê. Ey ro cenîya jê zî daîma dana serê jê ro, vana ti tembelî, ti îş nêkenî. Ey wexto îşê kê zî raşt nêse, Homa û pîl îşê kê raşt nêbese, kê se bikî veng a. Ey vanê rocê cenîya xwu ra vano, cenêkî vano ha, vano ez şona xeftêna, rijberê kena. Eger çî pere qezenc bika, ma berenî gedanê xwu rê mesref bikî. Ey vana Reşîd şo, vana ti tembelî, kam to şixulneno, mi vêşêr kam derdê to anceno. Ey Reşîd dano piro serê sibay wardeno, eyro ma vacî erebê estî, timofîlî estî, trênî estî, teyarî estî. Ay zî ma yew rayîr amenê dew, rayîr zî ma vacî patîqa, eyro tira vacî patîqa. Yew rayîr o ay wext serê sibay wardeno, deh tay no dekeno tonika xwu ro rayîrî seneno şono. Ey ha ewta ha wêra şono, tay dewana gêreno, perseno, vano ez xwu rijberê gêrena. Ay mêrdimo ke rijberê biko esto, ewta kam rijberan gêno? Ey perseno, perseno, ma vacî şono yew dew, axay dew esto, şono berê jê ver. Rijberanê jê ra vano kî, vano ez xwu rê gêrena yew rijberê bika, gedê mi veyşanî. Qe axa mi nêgêno rijberênî. Ey ayo şono axay ra vano, axay vano yew mêrdim amo ewta, semedê rijberê amo. Vano ki îş esto bide ez o zî. Çand quruş ti go bidî jê zî. Ey axa vano hele bê ewte la, yeno vano namê to çi yo? Vano wila namê mi Reşît o. Feqet wêre ma het vanê Reşo. Ey Reşo vano temam lawo, vano ti çi îş kenî, ti çira fehm kenî, ti zanê çi îş bikî, vace ez zî aye wa gore yew gure bida to. Vano ez, vano ez însanana fehm kena, o vano ez heywanana fehm kena. Vano in di hebî gura ez fehm kena, tira pê ez çî nêzana. Ey vano temam, daha dewta. Ti zî îş bikewta. Rijberanê ti zî bixeftî. Neyse, xeftîno şo zeman bê zeman ey mêrdimo axa nonê jê zav û niqira jê daîma girêna, no vecêno. Vanî ya vanî kura de niqir biqgirîyo, wêra de meymûnî kay kenî. Ey her kes yeno kê axay, rojê yew mêrdim yeno, ma vanî yew leyleka istor gano. Ma zazay leyleka istora vanî canî. Gêno ano axa rê vano, axay mi vano ena istora mi ancax lîyaqê to ya. Vano wa to rê bo. Ey axa vano ma veynî, eger rind bê ez ko bigîya, feqet pîs bo ez nêgêna. Axa tira hewnên vano heyra vano Reşo, yew rijberê ma esto namê jê Reşo yo vano. Vano hela veyndê vano ena istor senîn a. Veynda Reşoyî danê, Reşo vano bo axay mi vano mi rê hîrê rojî misade bik. Vano hîrê rojî ra pey vano istorî to ra vana istora to senîn a. Ey Reşo istor gêno çarneno, çarneno, hîrê rojî qedêno, axa veydano vano Reşo vano to seke? Ena istor vano to seke, to yew qal mi ra nêva. Vano axayim, Allah emro derg bido to, ena istor to rê lazim nîya. Qey çîrî mi rê lazim nîya? Bo vano istorî, wexto ke meysî şêrî bide, boça xo rê danî piro, enî pol danî piro, enî pol danî piro, meysa xo ra qedênenî. Vano ena fekê xo rê vana eft, vana eft, vana eft, vana heway dewarî kena. Vano to rê nêbena. Ey axa ay mêrdimêk istor erde veyndano vano hele bê ewta. Vano ena mersela, ena istor çi ya? Vano heyra axay, molla Allah emro derg bido to. Ena istora mi ma ja zaf rind bî. Ma tira vanê Ereb, istora Erebî. Vano ma ja merd, wirdêk mend ma dekerdê binê manga lawnaynê. Şitê manga werdo. Vano beno kî exleqê manga amo istor. Vanî ya şitê may zaf darû yo. Çi şitê may boro maya xo şon. Sera 80. Ey vano bigî istora xo bigî şona, istor mi lazim nîya. Ey şo zeman bê zeman, rojê yewna mêrdim yeno axay rê yew hedîya, ma vanî hindî, yanî ma nêvi zazay nêvanî hindî, tirkî vanî hindî. Ma vanî şamlî, yew şamlî elaloja gêno ano. Vano axay, vano no elalo zaf rind o, vano wa qayt toximî rê, vano wa ewta bo. Ti gênî wa kê to di bo. Ey vano tamam, vano hela veynda Reşoy de, Reşo heywanana fehm keno. Wa bêro hela eno şamlî çi yo çi nîyo. Ey Reşo gilana zî vano axay mi, vano mi rê hîrê rojî bidê, vindarnê. Ez tira bewnîya, ez ko yew qal to rê vaca. Ey Reşo tira hewnêno, tira beno, wêra beno, wêra beno, vano axay mi, vano eno to rê nêbeno, eno dîk. Qey? Vano bo mi ra bo, vano el'eloy wexto ke şî het hindî, ke fîkî bicinî, ke qarmîş bî, în vanê xul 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 xul. Vanê xul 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 xul. Vano eno şono ke wexto ke şirê hetê jê, vano serê xo şono dano er, ya dekeno binê her, ya dekeno binê aw, vindeno. Veynda ay mêrdimêk erdo, axa veynda jê dano, vano qey eno ana keno? Vano heyra, vano eno ma yanlışlıkla, ma yanlışê kerd, hakê şamlî bi, ma giro deke binê nihay. Binê ördek, ördek qirp kewtî ma deke binê jê. Beno ke binê ördek de vejîya, xwu werdek şiyo jê. Ma verê va ya, yanî yew gede 80, yew mêrd ganî, yanî ruh, çi beno wa bibo, sera 80 Ma jî çi bû se ay. Vanî ya gedê xalan şonî. Ey gêno, veynda wayîrî dano, vano wila heyla ha, ey vano tamam, vano la, vano o bigî, bigî şo o zaman. O gêno beno, ey şo zeman, bê zeman, Reşo wêra di xeftêno, epey zeman xeftêno, rocê axa hêrs beno, kêman keno, vano veynda Reşoyî de wala bêro. Reşo yeno, vano xeyr o axayim, vano bo mi ra bo. Vano raşt vaj. Ti zûrî nêkenî, ti gurana fehm kenî. Vano ez çi ya? Ez kure ra hameya, ez çi ya? Reşo vano hopa, hopa. Vano qey hopa? Vano hopa, vano ez şînana to ra vaja. Vano ez vaja, ez ewta loqmê no wena. Vano şima mi teber kenî. Vano ma to teber nêkenî. Ya vano şima mi teber kenî. Vano ez vaja ti çî? Vano ti qebul kenî? Vano ez qebul kena. Soz vano ez qarmiş to nêbena. Ey vano soz ti qarmişê mi nêbenî. Ama ez kewta niha zor. Ez nişna vaca. Çarneno nêçarneno axa vano ti gere vac. Vano axayim, vano ha. Vano Allah emir derg bido to, ti bîncî. Pî to zî yew aşwancî yo. Ey aşwancî ay zeman yew mêrdimêk nişno îş biko, yew mêrdimo feqîr bo, yew mêrdimo senatê zî çinê bo. Yanî kuçana gêreno, yanî nişno gurêk biko, aşwancî kerdê. Vano hala hala, vano e. Feqet vano to kê mi xerpina, vano meno va veyn se beno. Ey axa veynda maya xo dano, vano dayê, vano ha, vano hele bê ewta. Maya jê yena, vano lacê mi, vano dayê raşt vaj, pî mi kam o? Ya vana lacê mi, vana ha. O vano Reşo bo zûrî nêkeno. Vano pî mi kam o, raşt vaj. Ena vana lacê mi, vana ha. Vana pî to yextiyar bi. 80 ser emrê jê bi. Vano ez zî emrê mi 20 serre bi. Pî to ra ti gure namênî. Malê ma zaf bi, mulkê ma zaf bi, o axa bi, qal qala jê bî. Feqet vana ti gurêk tira namenî. Neslî tira nêvirazenî. Vano yew roc aşwançî ardê ma erdî keye. Mi xwu ê dest vera da, mi va wa malê ma şarî nêmano. Vano wila lajê tu ez qey kura rî xwu sîya bika? Vano tu wêra di pêda bî, ti bîncî, evet. Şerdan. Ey vana tamam. Ey wexto ke Resoy axay ra va kî, va istora to exleqê manga tede û axay va yew non vêşî bidê Remoy, bidê Resoy. Wexto ke va zî, dîkê Şamlîya eslê jê ordek û va yew tasa mercî vêşî biderdê. Ey wexto ke va ti bîncî ma to ana waya vecîya, ey hêndî veydano vano Reşo, vano ha, vano bo mi ra bo. Vano eyro ra pey ti zî wezîrê min î, ti sara cayê to eno yo û ti êdî rijber nî. Eno vano axayê mi, vano ha, vano nêmende ke ez ewta vinda. Vano wexto ke mi to ra istora to va to ra. Mi va istora to exleqê manga giroto. To mi ra va ki yew kilo ra nonî vêşî bidê Remoy, Resoy. Bo bowlî bikî, ti lacê aşwançî, ti bîncî. Çikî kilor no viraştiş aşwançî virazeno. Firn virazeno dano milet. A yew nîşan o. To ay çax çî nêva? Vano ê dîna mi va kî Şam, ena Şamlî exleqê werde girot û dîkê werde girot û vano to ay çax zî va kî yew tasê mercî vêşî biderdê. Ey vano, ay ça zî vano nêbi. Vano to çî mi ra nêva? Ey vano bo mi ra bo. Vano ey ra pey vano hêrî ti nişnî gurê gurî bikî. Vano ez şona. Bekir abi. Bekir abi. Bekir abi. Bir dakika müsaade edersen. Ya Hakkı Bira, seninle programımız 45 dakika sonradır. Bu tamamen Zazacadır. 45 dakika sonra ben sana link atarım. Kapatayım. Yok, dur, sen kapatma. Hakkı? Alo. Alo. Bira, 45 dakika sonra ben sana... Merhaba. Ya, senin sesin çok parazit yapıyor ha. Sesini iyi alamıyorum. Ha, peki, şimdi duyuyorsun. Alo. Sen 45 dakika sonra sana link atarım. Tamam. Tamam da sesi biraz düzelt. Ses, yani senin sesin alınmıyor. Çok parazit yapıyor. Senin cihazda oluyor herhalde. Çünkü arkadaşla böyle bir sorunumuz yoktu. Bu programda sonra seni alacağız. Tamam. Tamam, oldu. Hadi. Size iyi yayınlar. Görüşürüz. Görüşürüz. Evet, kaldığın yerden devam bira. Vano to ay çax to yew gure, yew îş wezîrî nêdayê mi. Ey vano eyro ewta de dela ma to vano pê heseyk mi vato. Vano ya nêverdana ez ewta vinda. Ez şona. Yaw ha heyran, ha qurban meşo, vano willa şona. Vano ez şona, ez ewta nişna vinda. Vano ez nêverdan şona, neyse şew beno, Reşo kermerê xo top keno, zaten ay koy ra xeftîya û peranê xo zî nêgêro, rayîrî sereno yeno ke. Yeno ke, cenîya jê vana Reşî ti amey, vano ez ameya. Ey vano zaten kam to xeftineno, vano ti guro veng ra gêreyîn, ti kam to xefteno. Mi vêşêr vano ti yew to nêxefteno, vano ti hulo milo mi mil dî. Vano ti kes to qayte nêkeno. Ey Reşîd vaco se, wexto ke vano ya şansê ke çinê bi. Reşîd vano ez dişmîş beno, beno, vano heyre heyre eyro pî mi çi îş kerdo? Ez ko gulan şêra ay îş bika. Ey dişmîş beno pî jê masê tewiştê. Ma vanî balıkçı îş. Xo rê şîrê roy ver masê tewiştê. Ey Reşîd zî xo rê yew tor gêno şono roy ver di masan gêreno, gêreno, gêreno. Ey ra hewnêno ki yew mêrdime Reşîd ra hewnêno. Reşîd wexto tor ra fîneno, eno tira hewnêno, Reşîd ê veyneno, ey Reşîd nêzano kam o. Ama Xidir eleyhîsselam o. Xidir eleyhîsselam vano Reşîd, vano ha. Vano ti se kenî? Vanî ya bi ziwanê Zazakî ziwanê Xidirî yo. Yani Zaza dili Hıdır Aleyhisselam'ın dilidir. Vano ziwanê, bi ziwan vano Reşîd, vano ha. Vano ti nara toraq fîne, vano çi dekewt, ez û ti ma ortax. Vano tamam. Vano ez ewta to rê duan kena. Ey Reşîd toraq fîneno, vindeno, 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 tikî zaf vindeno, hewa nano ki yew mase tede wo. Ey Reşîd mase gêno, yeno, oyo Xidir eleyhîsselam rayîrî ser nan hêdî hetê şandî û dereng û yenî manê sûk. Sûk man dikanê akerdeyê çinî, çiyekî çin o. Yew do mase bigî çin o. Ey ay mase gere biroşo, gedanê xo rê non bero, gedê jî ke veyşanê. Ey wira yew Bira resmin, telefonunu düzgün tut bira. Evet, dondu telefon. Ha, şimdi Ondan sonra vano, he, vano, anî ronanî, manê sûk de gêrenî, gêrenî, gêrenî. Ey wêra yew firincî wêra. Firincî vano kî, vano şima ay masî nêroşenî? Eno vano ma roşenî. Firincî gêno di hebî Vano zenî masî bidê mi, zaten şand o. Yew masî nêgêno. Vano ez bidê mi, ez di heb nona dana şima. Evet, Bekir Biran'ın kaldığı yerde herhalde internet zayıftır. Onun için de resmi donuyor ara sıra, değerli arkadaşlar, kusura bakmayın. Bekir Bira, çık, yeniden gir. Tuk pêra axtênî Reşîd vano ki Xidir eleyhîsselam ra vano, vano ena yew no, wa ena yew no to bo. Xidir eleyhîsselam vano ki, va Reşîd vano, nonê Evet, interneti Diyarbakır'dan yayın yapıyoruz. Epey ca yenî ey oyo Xidir eleyhîsselam pêra axtênî, epey ca yeno ey Reşîd hewnêno ki eger di hebî gedê wêra de berbenî. Ey wexto ki berbenî Reşîd şono hetê jî vano xeyr o, cenêk vana heyra willa vana ez yetîm a, enî gedê mi yetîm î, mêrdê mi merdo. Veyşanî eyro di roj û loqma non nêwerda. Ey Reşîd gêno ay wir nonanê xo zî gêno dano jîn. Heyra vanî nêbeno, vano ney, vano bigê berê. Ay wirdî nonan dano jê û yeno ke, ma, yeno ke, destveng yeno ke. Çî nê, cenêk vana to çî nêerd, vano willa mi nêerd. La to seke, vano masî nêtewişte, seka. Ey cenêk qala mala zî bide kena. Ey şand û eşa û dîk yew mêrdimî da bero va Reşîd, va ha, va di hebî mêrdimî misafirê min î, meymanê min î, va veynda to danî. Eno vano heyra vano, ez ne yewî sasnena, ne gurê min û yewî têma esto, vano enî mêrdimî çî rê veynda mi danî. Ey veyndanî, ê gênî benî, vano xeyr û şiwan veynda mi danî. Enî vanî Reşîd ti pîto heseb î, vano e, vano tamam. Vano wexto ki ma feqîr bî, ay meymanî vanî. Ma feqîr bî, çekê ma çinê bi, ma hamê ena dew. Pî to 5000 perê dayî ma, va bigî şêrê xwu rê mesrefê xwu bikê. Wexto ki şima zengîn bî, perê şima bî, peranê mi berê. Feqet şima feqîr bî, çî şima çinê bi, peran merê. Ey van eno 20 serr o ma ay perê berdî xwu rê pey çî girot, ma gurê kerdî, ma zengî dîyeka. Durumê ma baş o. Ma amey şîkê pî to vanî çewdê jê çin o merdî. Ma persay ti lacê jê. Ma wazenê ki ma ay peranê to bidî to. Eno vano heyra ana wa nîyo, enî vanê esla ti gerek bikî. Perê pî to ayça panc bi, ma eyro hesibnenî, ma vajî 20 hezar. Ey peran danê Reşîdî, Reşîd gêno yeno ke. Cenîya xo ra vano cenêkî, vano ha. Vano hal hewalê ma ana wa. Vano enî mêrdima perê pî mi ra deyn girotî, ay ziman û eno ziman û namey melmeketê ma, hema newa hamey melmeketê ma, ey ailê ma ra, eslê ma ra çew nêmendo. Ez tena menda, enî giroto erdo, mi zî giroto. De ma xwu rê nimajî şêrî, kê xwu rê erzaq bigî, ma cilan bigî, ma heywanan bigî, perê zaf î dê qedî. Ey kêfê Reşîdî yeno, oyo cenîya xwu nimajî şonî, heywanan gênî, keyîrî nifqa gênî, her çî gênî, artık ma vajî a dew de durumê Reşîdî zaf baş beno. Semedê ay wa ey hêdî wêra de heyata xwu dewam kenî. Ma eyro ewta ama gelê embazana vanê ke ma durust bî, ma însan bî, ma qay Allahî rî, embazê xwu rî, birayê xwu rî, mêrdimê xwu rî, erdê xwu rî, rocê xwu rî, qiblê xwu rî, ma wexto durust bî, Allah û Homa û pîl ma ca nêverdano. Ma peynî embazan nêverdano. Heme çî berê kê verdo. Wexto kê însan bî, wijdanê kê cad bû, kê durust bî, heme çî kê esto. Wellahî eger wijdanê to cad nêbû, tu durust nêbî, tu însan nêbî, tu zirarê embazê xwu biwazî, tu şonî kure şo. Wazena hero nimaj bik, wazena hero şo hec, wazena se kenî bik. Ay mêrdimo ki wijdanê jê çinê bo, huqûqê jê çinê bo, dînê jê çin o. Verê huqûq, verê durustê, verê însantê, verê baştê. Yanî yew mêrdimo, yew dewlet, yew însan, yew mêrdim, yew beşero ke huqûqê çinê bo, dînê jê beno, çinê beno. Verê huqûq. Semedê ay way, hele hele ma Zazay, ma gere durust bî. Ma halqê xwu durust bî, ma embazê xwu durust bî, ma heme çî xwu de durust bî. Ma durust nêbî beno, ma xaîn bî beno, nêbeno. Semedê ay way, ma yew gure ke, ma verê durust başle kerî. Ney ez eyro gune kena, ez siba malê embazê xwu wena, ez gure qedêno. Veyahut ez şona hec qedêno. Hayır, çiyekî nêqedêno. Durust, huqûq. Semedê ay way, ma hamê peyna estanika xwu, evana baş bê, weş bê, manê weşêd bê, ma bi ziwanê xwu, bi urf û edetê xwu, bi dîn Zazakî qalî kenî. Tum Zazanê evana xatir bê şima, şew baş, hadê xatir bê şima. Oxir ba, oxir bo mi ra. Ha.